Nwsla Joel Debbarma thwimani eba langma chomani abo kubui patimung tamo kiya sai khnadi. Kubui patimung bolte abo kaisa accident hin sao, accident hin sao school ni authority rok khai. Borok porikha paima pore bongni school boundary baire thangwi kaisa jorna hai jaga tongo, ah jaga borok thalai phuru bo slip wngkogwi slip khaiwi kwlai thangkha ta kaisa hakoro. Hwnkhe bo to twi rong yokna rwngya kaham khe. Hwnkhe bong logi cherai tei char jona tongo, borok onek chesta khaikha po hakorni karinani, phiyaba borok kari manliya. Hwnkhe bongni senior rokno nungwi se kwlaima jaga hoite school phaina se 15 ghonta, 15 minute, 15 minute, adha ghonta nang thangkha. Bong senior soikha hwnkhe senior rok karikha ta, ah hakorni. Da hakor le bwswk thuk? Hakor bolte abo bong aro pathor tongo. Hwnkhe pathor no khochaui phalo ta, aroni borok rok hwnkhe abo pathor tikhlangmung tikhlangmung aro kisa hakor, kisa kuthuk wng thangkha hinta. Mane borok abo school pori tongma jora de thang kwlaimani school ni jora o? School paiwi. School paiwi. School paiwi 2:30 rogo thang hinta borok. Abo ki school ni school teacher rok no tala mati da? School teacher ya, borok ayang twi boundary twi kaisa lama tong, ayang twi thalai hinta. Hwnkhe tabuk nini uansukmung tamo bahai abo bwtwi tamo uansuk? Abono ang khai borok atwi accident wng sao, chwng aro thangkha, thangma pore aro kunu, thangma pore aro kunu mane chwng cherai rok no bo malai liya, malaina se time kwrwi kha, tei cherai rok to tong hin swngma bo kwrwi hin sao, borok no kubun jaga ri rohor khna, hwnkhe chwng kunu sai manliya ta, borok je samani abono chwng. Mane borok hakoro kwlai wng sao, hwnkhe abo norok to thangwi bo nugwi ya. He, nugwi ya. Nwng le tamo uansuk kubui hakoro kwlai khna. Abono chwng kunu evidence kunu sai se manliya ta. Tak phano manya phano riya kho. Norok tak tamo san tamo nai abo kisa. Chwng to tak postmortem report ek sapta pore phaina pho, hwnkhe aboni pore tam khaina khaiya nai. Aswk mane ek sapta ni pore se phainani. Tak phano sopai na mang kwthwi rok le. Mang kwthwi khe tabuk 4ta somoi land wngnai cargo bai phai tongo. Tini sok painai. Agartala airport o 4ta o land wngnai ta. Tai no borok porimani bo? Bo Mirzapur district, hwnkhe wngkha Rambagh Chunar ta, bong jagani mung, Uttar Pradesh. Uttar Pradesh. Mane bo cherai simi da thang pori tongwi bo class 6 ni simi thangwi pori tongmani. Da abo nini thani tak tam dabi tongnai, tam dabi tongnai? Ang dabi nainai, mane, ang school authority to kunu hinya thaya, phiyaba ang naio, bo bwtwi khe thwikha, bwtwi khai kisa todonto naita. Da o dabi nwng saboni thani nai? O dabi ang school authority no bo sanai, tei chini je aro pori tongnai guardian hoito jotono sanai, bo bwtwi khe thwi kisa investigation choli thun. Mane o dabi no borok thani sankha na. Hwnkhe aro ki ani cherai simi na chini borok? Na, North East ni joto state ni tongo, Arunachal, hwnkhe Mizoram, Assam, Meghalaya, satta rajyo ni tongo, Nepal ni bo tongo, Bhutan ni bo tongo, alada desh ni bo tongo. Hwnkhe abo kaisa institute to kotorma no, college jora no tongo. Hwnkhe nini mo, mane nini para bo jaga o, hwnkhe tei nwng nini amchai ni kunu obo hai neta leaders rok tongo, bo jara jano kha, borok sai de mankha. Borok to boni yakti rok nwng kunu chubachu nani nang sari santa. Ang to aro local MLA rokno borokno khobor mankha, hwnkhe ang a khobor no khwnakha, MLA sir song phaikha hinwi. Sabo nong aro ni MLA? Nwng 24 Ramchandraghat ni, wngkha. Khowai Ram. Sir Ranjit, Sir Ranjit Debbarma. Khowai Ram. Tamo gosika? Tamo kok? Bo kok rikha, investigation khaya na. Hwnkhe bo je nai, chubachu rimansak chubachu nai hin sakha ta. To. Nwng khaya, bono khaya. Paithak nini sajla bai nwng malai phaimani, aphuru khe bo kaham kwrwng de, bo bisi rogo thang malaimani, aphuru bini sak rok, bini sori rok bo hai tongmani. Bo to, bono to ang tabuk 13, 9 tarik thango ang. 9 tarik, o manni no? 9 tarik thangmani ang 10, 11, 11 tarik sogwi khe aro. Oke, aro cherai bai tongkha 2 din ang. Bongni aro guest house o tongkha. Malai kaham no bo aphuru, hwnkhe 12, 13 tarik khe chwng teisa phaikha. 13 tarik khe back khaikha ta aroni school ni. Back khaikha hwnkhe yango chwng 13 tarik, 14 tarik train kakha. 16 tarik khe phungo chwng Agartala station o 2ta, 3ta somoi sokphaikha. Hwnkhe sokphaimani ang nogo thangwi Agartala to Khowai o thangwi nogo thumani motamoti ang phungo 10ta rok se bwchao, mane mukri pai ang ta. Hwnkhe bwchama pore kheno ang teisa a dino sanja o kheno khobor khwnai tongkha, nini cherai accident wngwi tabuk hospital o hinwi. Nwng jekhe phano phaikha de hinwi sahar ta school ni borok rok. Nok to mane bini wngkha tabuk thangwi to bini mang no nok nugwi ya khuna. Mane kwthwi, mang kwthwi ni no wngkha nugwi kha. Ta thang ya kho. Mang kwthwi bolte chwng thangwi de nai kha. Thangwi thangkha, ani logi ani buai rok bo tongo, hwnkhe borok khe nai kha ta, ang khe hap mali aro. Mane obo hai no sondeho rok tong kha, kunu sak rogo bujak ma hai rok, obo hai mari rok tode tong. Aborok khai to kwrwi kaham no. Postmortem phai se chwng kunu sai manya. Da abono no nai tongo ta na. Gari rogo kunu thokai de sai rijak na borok uansuk. Borok saphano bisingo to bwtwi wng tong chwng sai manya bwle abo. Borok to atwi khe no kwlai thwi wng sao. Bai nini mung? Ani mung Montu Debbarma. Para boro? Para Ampura Bazar, Khowai, Tripura.